ҫуркунне, асилтерчӗ иртнӗ кунсене. Эп шыратӑп хӑмӑр куҫсене, санпа пулнӑ лӑпкӑ каҫсене. Ах, сирень, кӑп-кӑвак сирень, сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сиренӗм, кӑн-кӑвак сирень, сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтен. Пурте пӗрле! Ах, сиренӗм, кӑн-кӑвак сирень, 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 юрату ҫинчен эсӗ пӗлен, пӗлен, пӗлен. Ах, сиренӗм, кӑн-кӑвак сирень, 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 ҫуркунне пире каллех кӗтен. Парнелерӗн ун чухне сирень. Эс каларӑн чунтанах ӗнен. Сана юрататӑп. Ах, юратмастӑн эс мана, ах, сирень. Ах, сирень, ах, сирень, сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сирень, кӑн-кӑвак сирень, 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 юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сирень, кӑн-кӑвак сирень, ах, сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтет. Ах, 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 ах. Пире кӗтни уйрӑлмалла, урӑх килеймерӗмӗр унта. Миҫе ҫул, миҫе ҫул унтанпа. Ах, курӑнтӑр сирень аллунта. Ах, сирень, ах, сирень, сирень, сирень. Юрату ҫинчен эсӗ пӗлен, пӗлен, пӗлен. Ах, сирень, кӑн-кӑвак сирень, сирень, сирень. Ҫуркунне пире каллех кӗтен. Ах, сирень, кӑн-кӑвак сирень, сирень, сирень. Юрату ҫинчен эсӗ пӗлен, пӗлен, пӗлен. Ах, сирень, кӑн-кӑвак сирень, сирень, сирень. Ҫуркунне пире каллех кӗтен. Ух! Ах, сирень, Ах, сирень, ах, сирень, ҫуркунне пире кӗтет. Ах, сирень, ах, сирень, сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен, пӗлен, пӗлен. Ах, сиренӗм, кӑн-кӑвак сирень, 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 ҫуркунне пире кӗтет. Ах, сиренӗм, кӑн-кӑвак сирень, ах, сиренӗм, епле сирень. Ах, сирень, ах, сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Пултӑр сирӗн чӗрере яланах ҫуркунне, юрату, туслӑх, ҫапла ведь, туссем? Тата Василий Мурнене. Телейлӗ пулӑр. Сцена ҫинче Клара Сокина пулчӗ. Юлашки вӑхӑтра пирӗн чӑваш тумӗ вӑй илсех пырать. Кунта ларакан ачасем, аҫӑр-аннӗрсене хисеплӗр, чӑваш уявӗсенче яланах чӑвашла тумланӑр, чӑвашла калаҫӑр, чӑвашла юрлӑр. Килте атте-анне ҫӗленӗ тумсене упраса хамӑр тумсемпе мухтанар. Эпир чӑвашсем мӗнле вӑйлӑ, маттур пулнине пур ҫынсем те курса тӗлӗнчӗр. Халӗ вара ҫак уявӑн программине вӗҫленӗ май кашни хӗрарӑм хӑй ҫинчи тумпа мухтанса савӑнтӑр тесе, унӑн тумне кӑтартас, унӑн илемӗпе мухтанас тесе ҫакӑнта эпир вӑйӑ карти те туса пӑхӑпӑр. Вӑйӑ карти вӑхӑтӗнче мӗн пур пуҫтарӑннӑ чӑваш хӗрӗсем, хӗрарӑмсем ҫакӑнта вӑйӑ карти тӑвӑпӑр. Ку енче пирӗн Клара ӗҫлет, Ку енче Лариса ертсе пырать. Фольклор коллективӗн руководителӗсем хӑвӑр коллективсене ҫакӑн пек ертсе пыма пултарать. Чӑваш хӗрӗсем, шурӑ ҫити, ҫукӑр хӗрӗсем. Ӳкерчӗсем, кӳршисем, ҫунаҫа ҫунай, йышлӑ ҫынсем. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗсем. вӗҫмери шӑпчӑк кайӑксем. Мӗншӗн сассисем уҫӑ шӳлесен юрӑ ҫавӑлма ӗмӗтлентерет. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем калаҫтӑр. Асӑрханӑ пуль чӑваш ҫӗрӗсем, улӑх-ҫаранри чӗрӗ чечексем. Мӗншӗн ҫӳҫесем, сарӑ шывӗсем, хӗвелпе пиҫсе тӑвӑр тӳсне. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем таҫта пур. Каччӑсем валли чӑваш хӗрӗсем садра ҫитӗнме анисем тесен, Миншӗн кӑкрисем чӑваш хӗрӗсен ӑшшӑн чуптума савма пӗлтерен. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗ хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пикисем таҫта пур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пикисем таҫта пур. Тавах сире пурне сцена ҫинче Клара Осокина пулчӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Лариса Васильева. Чӑваш кунӗн уявӗн проект авторӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин халӑх ӑсти Зинаида Воронова пулчӗ. Тепре тӗл пулчӗ. Тавах сире пурне те. Сирӗн Ӑнӑҫу сире пурне те ырлӑх-сывлӑх, телейлӗ пулӑр, маттур пулӑр. Яланах ҫакӑн пек сирӗн ҫинче ҫамрӑклӑх пурӑнтӑр. Сирӗн куҫсем выляса тӑччӑр. Ырлӑх-сывлӑх пурне те. Председателя Валерий Александрович Сидоров. Валерий Александрович, Тарвашин, сире Ырӑ кун, хисеплӗ Васса Андреевна, Светлана Николаевна. Инҫе ҫула кӗске туса килнӗ Чӑваш Енчи хӑнасем, чӑвашсем, тӑвансем. Чун-чӗрере пӗтӗм Пушкӑрт ҫӗрӗнче пурӑнакан чӑвашсен ячӗнчен паянхи уявпа сире саламлатӑп. Хор уяса пӑхӑр-ха. Тунтикун Кӑнтӑрлахи апат та ҫитмен. Ак ҫак илемлӗ Авӑркас тӑрӑхӗнче, чаплӑ Хурамал ялӗнче паянхи чӑваш чӗлхи, чӑваш юрри, янӑрать чӑваш ташши. Тата мӗнле халӑха ҫавӑн пек кам Пушкӑрт ҫӗрӗнче тума май парӗ-ши? Пире кӑна, чӑвашсене, ытти халӑхсене ҫук, ҫавӑнпа савӑнатпӑр. Кам пуҫтарнӑ пире паянхи кун? Камӑн ячӗпе пулнӑ вӑл? Ку Василий Васильевич Николаев ҫуралса ӳснӗ тӑван ҫӗрӗнче, тӑван ялӗнче, тӑван ҫӗршывӗнче пулнӑ хакпа паянхи кун историе кӗрсе юлать. Ҫавӑнпа та ман калас килет, халӑх ятне кам тӑвать? Халӑх ятне ҫавӑн пек чаплӑ ывӑлӗсемпе хӗрсем тӑваҫҫӗ. Вырӑссем калаҫҫӗ имидж народа. Хӑвӑр уйласа пӑхӑр. Халӑх хӑҫан вӑйлӑ пулать? Василий Васильевич Николаев ҫуралса ӳснӗ. Уйре мӗн кӑтартнӑ? Халӑхшӑн пурӑннӑ, тӑван ҫӗршывшӑн, чӑвашлӑхшӑн ҫуннӑ, мӗн чухлӗ ӗҫ тунӑ. Ҫавӑн пек ҫынсем пулсан пирӗн чӑваш нихҫан та ҫухалмасть. Халь сирӗн ҫыраҫҫӗ интернетра ООНсем чӑваш халӑхне ҫухалакан халӑхсем шутне кӗртнӗ тесе. Ку тӗрӗс мар. Ҫавӑнпа эпир хамӑр ҫапӑҫсан икӗ ача вырӑнне виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк тусан ӗлӗкхипе эпир чӑвашсен халӑхсем нихҫан та ҫухалмастпӑр. Ман мӗн калас килет? Кӑҫан Канаш вӑйлӑ, кӑҫан чӑваш вӑйлӑ, Пушкӑрт ҫӗрӗнче кӑҫан чӑваш халӑхӑн чӗлхи, ячӗ, юрри шӑнӑрать. Ҫак пек ялсенче, тӑрӑхсенче уявсем иртсен. Иртнӗ кӑна эрнере Шаран тӑрӑхӗнчи эпир Алексей Александрович Кондратьевӑн музейне уҫрӑмӑр. Унтан пӗр уйӑх ӗлӗкрех Пишпуляк ҫӗрӗнче Вуколов верлӗкӗн 110 ҫул тултарнӑ шучӗпе ҫавӑн пек уявсем иртсе кайрӗҫ. Тата мӗнле халӑх Пушкӑрт ҫӗрӗнче ҫавӑн пек пурӑнать. Эпир чӑвашсем пурӑнатпӑр. Эсир пулнипе, эсир тунипе, ҫавӑн пек сирӗн Авӑркас ҫӗрӗнче ҫавӑн пек хуҫасем пулнипе. Халь Пушкӑрт ҫӗрӗнче земляки тесен проектсем пыраҫҫӗ. Партийный президент пире каланӑ. Авӑркас район тӑрӑхӗнче Хурамал ялӗнче пулсан ним те уйламалла мар. Леш анкетӑсене ҫырса параҫҫӗ. Василий Васильевич Николаев ҫавӑнпа халӑх ячӗ, унӑн ячӗ пирӗн шутра, пирӗн кӑмӑлра ҫавӑнпа эпир пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа ман пурне те ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ҫавӑн пек ырӑ ӗҫсем туса пурӑнӑр, хамӑр халӑхпа мухтанмалла пултӑр, хамӑр халӑхпа савӑнмалла пултӑр, ун ятне тата та ҫӳлелле ҫӗклемелле пултӑр. Тавтапуҫ тӑвансем, парнелесе хӑварас килет ман чун-чӗререн, пӗтӗм чӑваш пур ҫӗр ҫинче пурӑнакан чӑвашсен ячӗнчен тавтапуҫ. Ҫавӑн пек ҫынпа, ҫавӑн пек мӑшӑрла пурӑннӑ, ҫемьеле пурӑннӑ, эсӗр ӑна пулӑшнӑ, эсӗр ӑна ҫын тунӑ, пирӗн чӑваш арҫынсене кам ҫын тӑвать? Хӗрарӑмсем тӑваҫҫӗ. Ҫавна калас килет. Ҫавӑнпа та пуҫтарса Такой грамоты исполком награждает Светлану Васильевну Шурину. Она автор этих проектов. Пулӑшнипе, вӗсем вӑй хунипе паянхи кун история кӗрсе юлать. Ну и, конечно, Юра, Юрий Харитонович, Юрий тепӗр, ман пек ӑна каласшӑн. Мӗншӗн тесен ак ҫак халӑх умӗнче калап, пилӗк ҫул пӗрле пурӑнтӑмӑр, пӗр общежитире, пӗр университетра вӗрентӗмӗр, пӗр кӗнекесемпе вӗрентӗмӗр. Мӗн чухлӗ вӑй хурать ҫак чӑваш халӑхшӑн. Ҫавӑнпа пек пирӗн хушӑра ҫавӑн пек ҫынсем пулнипе питӗ савӑнатпӑр. Юра, тавтапуҫ, ҫавӑн пек маттурсем туса, вӑй хурса ӗҫленӗшӗн. Музея Государства Российского найдет достойное место в музее Николая Васильевича. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Пирӗн тепӗр хаклӑ хӑна Урал сасси хаҫатӑн тӗп редакторӗ Юрий Николаевич Михайлов. Сережа Николаевич. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ туссем, вулакансем, пирӗн газетпа кам паллашса тӑрать. Эпӗ те сире паянхи уяв ячӗпелен чун-чӗререн хамран, пирӗн пӗчӗк коллективран тата йышлӑ вулакансенчен саламласшӑн. Пурнӑҫра ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу. Пӗр-пӗрне юратса, савса, хисеплесе пурӑнмалла пултӑр. Яланах ҫакӑн пек пухӑнса пӗрле савӑнма майсем тупар. Алӑ ҫупмастпӑр. Сӑмахсене тӑрӑшса калатӑп эп. Е ытлашши шухӑша пытартӑм эп. Чӑн та, пӗр-ик сӑмах Василий Васильевич Николаев пирки каласа парасшӑн эп. Кайран вара пӗчӗккӗн Авӑркас районӗ пирки. Ун пек ҫын пирӗн хушӑра пулнишӗн вӑл калама ҫук питӗ эпир телейлӗ халӑх. Чӑн та, вӑл пулман пулсассӑн паянхи кун ҫакӑн пек уявта пулас ҫукчӗ. Тата ҫавна ӑнлантӑм эпӗ. Кӗнекине кӑлараканӗсем, вот авторӗсенчен пӗри кунта та ларать, Геннадий Николаевич. Вӗсем ҫав кӗнекепе усӑ курса паянхи кун унӑн вӗсен ӗҫне кӗнеке шайӗнче ҫеҫ мар, куракан патне чӑвашла ӑнланман ҫынна та чӗри патне илсе ҫитерме пултаракансем вот пур. Кунта палӑртасшӑн Зинаида Ивановна Воронова пирки калатӑп, проекчӗ унӑн. Чӑн та мана питӗ килӗшрӗ. Пӗр тӗрлӗ регионсенче пулни пирки палӑртрӗ вӑл. Ҫавӑнпа Василий Васильевичран пуҫласа вӗсен ҫемйине, проектне малалла тӑсакансене пурне те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ман. Вырӑнлӑ вӗсем. Тата ҫакна та ӑнлантӑм эпӗ. Тум урлӑ наци туйӑмне, наци идейине ҫуратма пулать иккен. Вот ҫак тата чи пӗлтерӗшли. Ну, Авӑркас районӗ пирки тата эп ҫавӑнпа чарса тӑрасшӑн. Пултаруллӑ ҫынсем питӗ нумай. Вӗсем тӗрлӗ республикӑри кӑтартусене пӑхсассӑн яланах пӗрремӗш вырӑнта. Уй-хир ӗҫӗсенче, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе, вӗрентӳ, культура енӗпе илес пулсассӑн та Чӑн та, харсӑр халӑх пурӑнать, уншӑн савӑнмалла. Хӑш-пӗр районсем ӑҫта эпир йышлӑ пурӑнатпӑр, вӗсенчен вӗсене тӗслӗх вырӑнне йышӑнмалла. Тесе каласшӑн, ну, кунта кӳрентерместӗп ытти районсене, вӗсем те тӑрӑшаҫҫӗ, кашниешӗн хӑйӗн май ҫитнӗ таран. Эп хам сӑмаха вӗҫличчен тата пӗр ҫавӑн пек кӑмӑллӑ самантпалан паллаштарасшӑн. Эпир иртнӗ ҫул хамӑр хаҫат страницинче Урал сасси пики тата Урал сасси каччи текен конкурс ирттертӗмӗр. Сӑмах май каласан, вӑл паянхи костюмсемпеле ҫыхӑннӑ самант та пур унта. Ҫавӑнпа та АКУ проект умне хутшӑннӑ пекрех пулса тухать пуль. Хамӑр кунта Пушкӑрт Республикинче, а вӗсен Россия шайӗнчи проект. Ҫак конкурсра Аургаз тӑрӑхӗнчен икӗ ҫын парнеллӗ, урӑхласан призовой вырӑнсем йышӑнчӗҫ. Тата ҫавна та палӑртма кӑмӑллӑ. Пӗрремӗш вырӑна шӑпах ҫак районти, Аургаз районӗнчи Кипеч шкулӗнче вӗреннӗ пулмалла вӑл. Халь студент пулмалла, эп тӑрӑх. Ну, ашшӗ-амӑшӗсем кунта пулмалла. Алексей Павлов эп текстпе паллаштарам сире. Урал сасси хаҫат пики тата каччӑ конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ Алексей Павлова чыслатпӑр. Пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тума ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр. Яланах тӑнӑҫлӑх хуҫалантӑр. Малашне те Урал сасси хаҫатпа ҫыхӑнӑва татмасса шанатпӑр. Ҫак диплома, пӗрремӗш степеньлӗ диплома Тӑванӗсенчен те шкултан кам та пулсан пулин та. Новӑсене паллах пӗчӗк кӑна парне. Эсир ашшӗ пула пӗчӗккӗ. Василий пек ывӑл ҫитӗнтернӗшӗн. Амӑшӗпе вӗсем телейлӗ ҫемье, тепӗр енчен пултаруллӑ. Иккӗмӗш вырӑна каллех вӗсен хӗрӗ Ирина Павлова ҫӗнсе илчӗ. Ун валли те ҫак диплом. Ну мӗнех, тӑвансем, тепӗр хут сире уяв ячӗпелен малашне те яланах пек йышпа пурӑнар, пӗр-пӗрне ӑнланса, туслӑ килӗштерсе. Тавах. Юлашки вӑхӑтра сахал мар ырӑ ӗҫсем тӑвать Пушкӑрт Республикинчи чӑвашсен культура пӗрлӗхӗ. Сӑмах парӑнать унӑн ертӳҫине Юрий Павлович Михайлова. Тархасшӑн. Хисеплӗ ентешсем, эп ҫавӑн пек калап, мӗншӗн тесен кунта пӗр пӗлмен ҫын та ҫук маншӑн, пурте тӑван пек. Мӗншӗн тесен эп хам кӳршӗ ялта ҫакӑнта ҫуралса ӳснӗ. Василий Васильевича пӗчӗкрен курнӑ, пӗчӗкрен пӗлетпӗр. Вӑл манӑн кунта тете Сергей Григорьевич Мишкаин та учитель пулнӑ. Ҫавӑнпа кунта ҫемьери пек туяп хама. Чӑнах та ҫак ытти уявсемпе танлаштарсан чӑваш тумӗ уявӗ вӑл манӑн палан чи чаплӑ шутланать. Мӗншӗн тесен вӑл кӑтартать пирӗн ҫав мӑнаҫлӑха, вӑл унӑн ӳкерчӗкӗсем мӗне тӑраҫҫӗ, вӗсем авалхи чӑвашсен культурине паянхи кун куна илсе килнине пӗлтерет. Эпир ҫын пек чаплӑ халӑх пулнине вӑл пирӗн умра палӑртать. Эпир хамӑр та ҫак паянхи уяв ирттӗр тесе тӑрӑшрӑмӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен акӑ хӑвӑр куртӑр, туймасӑран, туймасӑран нумай коллектив сана, пултарулӑх коллективсене илсе килтӗмӗр эпир паян. Ӗпхӳри вырсарникун шкулӗ, Калинин районӗнчи вырсарникун шкулӗ ӗҫлет халь лайӑх кӑна. Ӑсан та кунта хатӗрленсе килчӗҫ. Эпир инҫетрен Туймазинчен те чӗнтӗмӗр коллектива. Ӑсан кунта аташса кайнӑ, иксе кайнӑ районта курса ҫӳренӗ. Ӑсана телефонпа тупса, значит, это, баянистне тупса, баянне тупса, сирӗн умӑрта пан уже репетици те туса кӗртеҫ санпа, когда мен сирӗн умӑрта тухса хӑйсене кӑтартма тивӗҫ. Тата кунта Валерий Александрович пӗтӗмпе каламарӗ, кӑна вӑтанчӗ, по-моему. Значит, вӑл ӗнтӗ уже вырӑсла каласан решение принято. Юрий Харитонович пӗр представление турӑмӑр. Значит, министерствора просто илсе килеймерӗҫ пока вӑл почетной грамотине. Ӑна ҫав Министерство культурин почетной грамотипе хисеплеме тивӗҫ ҫак кунсенче. Аургазӑ районӗнче кунта ну ҫав пулман хуҫасем мӗнле ҫавӑн пек ӗҫе те ҫавӑн пекех тесе калатпӑр ӗнтӗ. Хуҫасем те район пуҫлӑхӗсем питӗ илсе пыраҫ вӑйлӑ ҫак ӗҫсене. И районта питӗ нумай ҫавӑн пек чӑваш хастарӗсем. Вот. И тӗлӗнмелле чӑваш хастарӗсем пур. Васильев Николай Семенович, например. Значит, вӑл мӗнле коллективсем йӗркелесе ҫав ҫулне пӑхмасӑр мӗнле тӑрӑшса вот, Россия сукмакӗсемпе Ульяновска та ҫитсе ҫавна пӗринте ҫав мӗн ҫав президент Чувашского национального конгресса тенипе пирӗн пуҫлӑх ҫавӑн ҫавӑнпа ҫав килӗшнипе почетный грамота пама хушнӑ пире Николай Семенович Васильев, руководитель Чувашского фольклорного ансамбля «Мерчен». Библиотека Арсена Чемжева. Тепӗр тӗлӗнмелли япала пур-ха кунта орган шыраканче. Эп малтан уйланчӗ вӑл Пушкӑртстанра пӗрре кӑна пуль тесе. Кайран ыткаларӑм та ытти ҫав субъектсенче ниҫта та Российӑра урӑх чӑвашсен лингвистический профильный лагерь урӑх ҫук Бишкаинсӑр пуҫне. Бишкаинта кӑна. Ушкӑн Российӑран килсе вӗренмелле. Вӗсене бастӑвап ҫичӗ ҫул каярах эпир вӑл ӗҫе мӗнле пуҫласа янине Луиза Николаевнапа вӑл ун чухне директор марччӗ, вӑл унта ун чухне вожатый кӑначчӗ вӑл. Вот, унта мӗнле сложные лингвистические дорожки и так далее. Наукӑран, наукӑпа ҫыхӑнса ҫав ачасене чӑваш ачасене культура, чӑваш культурине вӗрентме лагерь йӗркелесе ятӑмӑр. Вӑл лагерь уже саккӑрмӗш ҫул ӗҫлет, питӗ лайӑх ӗҫлет. Луиза Николаевна, что же это? Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хутне Питӗ маттур пултарулӑхӗн, питӗ Чӑваш Республикинче пулсан вӑл министр образования пулмалла ҫын вӑл. Икӗ район хушшинче Гафури районӗпе Аургазӑ районӗ хушшинче питӗ ҫыхӑнусем вӑйлӑ. Пирӗн унта чӑваш культури. обществен отделение Нина Борисовна ертсе пырать. Пӗр мероприятине сиктермест тесем, тӑрӑшать Юрий Харитонович ҫунса вилме хатӗр тесем. Паян та пуҫтарса килнӗ. Унӑн ҫумӗ алӑк 65 ҫул тултарать. Ну, хӗрарӑмӑн калама юрамасть, ну, ертсе ятӑм, каҫар. Ну, унӑн юбилей, юбилей. Ҫавна вӑхӑт Нина Борисовна Председатель Тузамар, Хавранжина каласшӑн. Эпӗ ҫакӑнта сирӗн хушӑра пулни вӑл мана хам лично для меня вырӑсла каласан, маншӑн питӗ пысӑк телей вӑл. Вӑл ҫав пурнӑҫа чысакан япала. Тата Чӑваш юрри ҫепӗҫҫӗн янрать, чуна тивет. Калаҫма Надежда, мӗншӗн эсӗ юрӑсене юратан? Ҫуркунне, ҫуркунне ҫӗмӗрт шап-шурӑ ҫеҫкене ларать. Ӑна мӗншӗн юратнине ӑнлантарса пама пулать-ши вара? Улӑхра питӗ илемлӗ чечексем ӳсеҫҫӗ. Вӗсене мӗншӗн юратнине каласа пама пулать-и вара? Хӑвӑн пӗтӗм юратӑвна ӑнлантарса пама пулать-и вара? Юрӑ вӑл халӑх ӑс-тӑнӗ. Ҫав ӑс-тӑн халӑхӑн йӑли-йӗркисемпе юрӑсенче ахахӑн мерченӗ ҫиссе тӑрать. Юрӑ вӑл пирӗн мӑн асатте-асаннесен кулленхи ӗҫре, уяв кӗрекисенче пӗрлештерсе тӑнӑ. Юрӑ вӑл яш-кӗрӗме каҫхи вӑййа, улӑха пуҫтарнӑ. Сцена ҫинче Крымскал районӗнчи Сук-Чишма ялӗнчи чӑвашсен историпе культурин центрӗ, Чӑваш халӑх Шевле фольклор ансамблӗ, ертӳҫи Пушкӑрт Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Светлана Матвеева. Кӗтсе илер. Анне улӑх майри, анне. Пирӗн ансамбль историпе культура центрӗн ансамблӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑпатана эпир сыхласа хӑварас тетпӗр. Пире пӑхса ыттисем ҫӑпата ан тӑхӑнӑр. Эпир сире эсир каланӑ тӑрӑх эсир килӗшнипе пуласшӑн, наверное. Сразу эпир господа тӑвансене парасшӑн парнесемпе грамотӑсем. Юрать-и? Вӑхӑта ытлашши чысласа. Светлана Семеновна, юратнӑ Светлана Семеновна, сирӗн коллектив питӗ вӑйлӑ коллектив, ҫавӑнпа сире Светлана, Светлана Васильевна Шолина ячӗпе тата хам ятпа та сире саламласшӑн и ҫакӑн пек питӗ чаплӑ кӗнекене сире парнелесшӗн. Паян пирӗн патра хӑнара Свердловск облаҫӗнчи чӑвашсен автономийӗн председателӗ Дмитрий Максимович Николаев пур. Туссем, саламлар-ха ӑна. Ҫавӑн пекех саламлатпӑр Эрӗнпур облаҫӗнчи чӑвашсен ертӳҫине, унти автономийӗн председательне Петр Ильич Семенова. Сцена ҫинче Эрӗнпур енчи Абдуллин районӗнчи Артемьеври халӑх ӑсталӑхӗн ҫурчӗн Янра юрӑ юрӑ ушкӑнӗ, ертӳҫи Виталий Григорьев. Кӗтсе илтӗр, туссем. Пӗчӗк парне сире. Тав сире кунта килнӗшӗн, инҫе ҫула кӗске тунӑшӑн. Халӗ вара сцена ҫинче Туймазӑ хулинчен Ҫеҫпӗл эстрадӑпа фольклор ушкӑнӗ. Ертӳҫи Галина Ефремова кӗтсе илетпӗр. Юманларан ташласа, юрри шавласа, сасси сассипе, хускалса вӗрентнӗ пек. Инҫетсенчен килнӗ хӑнасене пысӑк тав сире, пысӑк кучченеҫ, тав сире. Пирӗн баянист чирлесе кайрӗ. Володя чӑрӑш йывӑҫҫи ҫинче куккук авӑтать, ыраш хушшинче путене ҫӗмӗрт ҫинче шӑпчӑк юррине шӑрантарать. Ӑнланатӑн-ши, мӗн ҫинчен юрлать-ши вӑл? Вӑл та юрату ҫинчен юрлать. Паян пирӗн патра та юрату ҫинчен нумай юрӑсем шӑранӗҫ. Вӑл шутра Стерлитамак районӗнчи Косяковка ялӗнчен культура керменӗн тури чӑвашсен Тивлет фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Татьяна Васильева, кӗтсе илӗр. Ирхине ирех вӑранатӑп, ҫут хӗвелӗн ӑшӑ шевлипе васкаса пит куҫӑма ҫапатӑп. Шӑрҫаланнӑ сывлӑм шывӗпе васкаса пит куҫӑма ҫапатӑп. Шӑрҫаланнӑ сывлӑм шывӗпе ҫут хӗвел шевли ҫут хӗвел шевли сарали, ҫут хӗвел шевли пире валли. Вӑратмашкӑн эп сана шеллетӗп, ҫывӑратӑн тунсӑх. те Верхние Чуваши, вирьялсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫав шутран чи пысӑк ял вӑл Косяковка. Вирьялсем сире пысӑк тав туса килнӗшӗн, ҫавӑнпа сире халӗ парасшӑн парне за выставку и за ваш тивлет. Тав сире! Паян кунта пире пурсӑмӑра та чӑваш юррине, чӑваш тумне юратни пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Юрӑ вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех сӑпкаран пуҫласа мӗн ватӑлса ҫитичченех ҫынпа пӗрле ҫӳрет. Сцена ҫинче Светлана Мерчен, Шупашкар хули, Чӑваш Енре иртекен Кӗмӗл сасӑ конкурсӑн лауреачӗ. Кӗтсе илер, туссем! Светлана Мерчен! Светлана, тав сире! Ӗмӗрлӗх япала ҫук. Ҫын ватӑлать, йывӑҫ хӑрса ӳкет, тусан та тусана ҫаврӑнать, тарӑн ҫырма та ӑшӑхланать. Юрӑ вара халӑхра юлать. Асанне ҫапла калать, йывӑҫ тӳнет, мӗлки юлать, юрӑҫ вилет.